Salam. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah, pasahaton selamat hari Minggu madihamu amang inang, remaja naposo bulung nama dohoti ibadah parmingguon sadarion. Huriani tuhata na hinaholongan, marsadani roha mahita muse sadarion, lau memuji tuhata di minggu pa-22 hondong Trinitatis, topik ni mingguta, dihaholongi Jahoba do saluhut bangso, atong siya nasa roha dohot hapor siyaon, tapasangap matuhani, tapuji maibana marhite na marede, siyan buku ede nomor 10 ukap bahal na umuli. Marhite-hite gowarni debata ama, dot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gowarni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Mga sahod debata say hamunaangot do ulahonota, ngot maho ale par hinaloan, tarsunggul mau dibuha siang hari, pujiok kumaho ditongatongan yaka bangso, ale Tuhan, ende honok kumaho di tonga-tonga ni akka marga. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jala pardenggan basa na sumurung. Tamadonian hona uhum muhami ala ni garis ni rohanami mida hatam. Alai say sesa madosa nami, jala salpuhon masude pambahanan nami na hurangi. Say unang usati asini roham sian hami, say tabay mapasupasum dohot gogo nasyan banua gijang tuhuriam. Asa hubuji hami ho, dung malua hami sian pardangolon na dihasyanganon, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mata
Pagihon mapatik ni debata di mingguta sadarion ima patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon. Dang jadi gana ommu jala dang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang go tunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay hona uhumna dosogut akkana marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onom ari maula hamu nasa si ulaommu alay anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba di Batam doi dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam ay dina onom ari do di topa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni dibaheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapommu do na torasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik paunopon unak ko mamuno. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unak ko manako. Patik pasiyahon unak ko olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni debata taringot tu patik nasapului. Odo ahu do Jahoba debatam ninna debatata pargogo nasuhatu dosan jala parimas siluluho dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinopar ni akka na sugoroha diau alayasi do rohakku diakka na maribu-ribu akka na marholong ni roha diau naso mangalaosi patiki ido sahatna atong rak magidugugu mahita laho mangulahon patik nai ale. Amin.
iranga usiano sakit lam jonok tuhale Tuhan saja tiang sai dosaku dibantu haki monangau diban mudar nai gogodo di lehon tuhaki dia Tatopoti madusata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mga sahon hatigoran nami, na mga sahon asini roham na gudangido. Say asi maroham mida sadok bangso nami. Sesa madusa nami sa luhut na. Say sungguli maroha nami. Asa mubar roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amin. Baga-baga taringot tu hasani dosa. Aidang adong ibar nii, ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni dibata. Alay akan nagabi pitor, binahen ni habasa-basa marhite sian asin rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi na pinajongjong ni dibata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsyaon di mudarna hasangapon ma di dibata na diginjang. Amen. Turpok epistel di minggu tasadarion imanatar surat di sada Johannes bidu opat memuka sian ayat pituro di ayat 12 laus tajahama margati soring haholongon do debata hamu akka haholongan masih haholongan mahamu mahita aisian debata do haholongan ni jalaganup na marholong ni roha iman naung tubuh siat debata jala ditadda do debata. Sianod do gabi patar holong ni roha ni debata na tuhita. Sian nong sinurat nai anak na nasasadai tu portibion asa mangulu hita marhite-hite ibana. Hamu akka haholongan
Anggo songoni doholong ni rohani debata di hita, tamama nak kita masih haholongan. Ido saatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tidakon maha porsiau tai songon nahina tidakon idongata sah porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsea ido ama pargogo na suatu dosan natmo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak de debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia andorang suahua ido tuata natu maun na berni di panghuman silatus nama tetar pajo do ibana di hau pinor sila natua tu banu toru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surga lahun du tu siamun di tata Jahoba amanai pargogo na suatu dusani isima ibana pai mamula sugo tu tanon mangulumi halak na mangulu do namate au porsea diton di porbadia Jalan sada huria nabadia, huria atau panila Kristen akan nabadia, doh dia sani dosa, doh dia tai namandok, mulak mangulu sugut daging halak namate, doh dia ngurungan. Tapuji matuhata marhite kor Immanuel.
tatangihon matik ting ni huriata. Huria na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus sonari tatangihom matikting ni huriata di bagasan mingguon 5 Minggu 16 November 2025. Guarni minggu ta sadarion ima di guari minggu 22 dung Trinitatis do topik di haholongi Jehovah do saluhu bangso. Pertukaran mimbar perjamita sa distrik 21 Banten. Di hari sadarion Minggu 16 November 2025 di Patupado pertukaran mimbar perjamita sa distrik 21 Banten. Di Parmingguan Manogot ima Pandita Esra YB Manulang, Pandita Fungsional HKBP Perumnas Tangerang. Di Parmingguan Aryan ima Pandita Poltak N Napitupulu, Pandita HKBP Resort Rogate. Di Parmingguan Botari ima Pandita Rita Imelda Sitanggang, Uluan HKBP Lipo Karawaci. Parhalado do Uria Madok Muliate tu Pakobasion ni Amang doho inang Pandita. Pandita Haris Tada Huria Sitorus Marjamita di Parmingguan Arian di HKBP Serang. Pandita Christian Mual Tua Lumbat Tobing Marjamita di Parmingguan Arian di HKBP Kedaung Resort Salembaran. Di Parmingguan Sadarion Mandogot Arian Botari Papungu Peleak Khusus Dohita tu Haporluon Distrik 21 Banten. Ujung pertangyangan week di hari Rabu 10 November 2025 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriata do ujung pertangyangan WIB na di Patupa Rap di Gaduk WIK Ima WIK Yerusalem di bagas ni keluarga Amang M Sitanggang TR Boru Pangaribuan nama ringanan di Jalan Haji Rais RT Sada RW Welu Kampung Bambu Bonang. WIK Judea di bagasan ni keluarga Amang Situa R Haritonga SH Habur Aritonang nama ringanan di Perumahan Daksana Indah Blok SK Tolu nomor 12 Bonang. WIK Nazaret di bagasan ni keluarga Amang GN Situmorang RM Boru Napitupulu nama ringanan di Perumahan Daksana Indah Blok PP Onom nomor 25 Bonang. WIK Bethlehem di bagasan ni keluarga Amang Situa DH Marpau D Boru Pakpahan nama ringanan di Perumahan Legok Indah C2 nomor 14 Legok. WIK Eprata di bagasan keluarga Amang S Siregar DF Boru Siombing nama ringanan di Pasadena Grand Residen Jalan Pasadena 2 nomor 26 Gading Serpong. Di Pangido tusude ruas ni Huriata Tarlumobi na adong di Witnabe Asaria Madohoti pertangyangan ni Padidion Nabadia di hari Minggu Nanengro 30 November 2025 di Parmingguan Arian di Patupa Huriata do Padidion Nabadia Sinosohon tunatorasni ianakon naneng Madohoti Padidion Nabadia asa pasurat todiri tu sitiwa WIK Nabe. Penyusunan program anggaran tahun 2026. Siala nung jono ujuk tahun anggaran 2025 on jala satokin nai masuhata ma tahun anggaran na ibaru tahun 2026 di ini Huriata manungguli ganup seksi na adong di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia dot parar tahun. Asa manusun program dot anggaran tahun 2026. Jala di pasaha ma tu ganup
Ketua Dewan dohot parartaon ni huriata nalu mambatna ujung ni November 2025. Tona Sinode HKBP Distrik 21 Banten. Tona Sinode HKBP Distrik 21 Banten di Jahahon di ujung ni Tikting. Selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur. Goklas ni roha masude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe siat tanggal 10 November 2025. Hata ni tuhata si peo kota imana tersurat di Sada Johannes Tolu ayat 5 di boto hamu do nama buat akado satta do ibana ubain naro dang adong dosa anggo di bagasan ibana akka goar-goar na marulang tahun hatu tubuh dot marulang tahun hot ripe boima tajaha di file naung di pasat huria marhite WA di ganupik. Saldo akhir pembangunan per tanggal 14 November 2025 ima 21.627.200 rupiah. Saldo ni huriata per tanggal 15 November 2025 ima 76.312.357 rupiah. Ijahoma Tona Sinode HKBP Distrik 21 Banten. Serang 15 November 2025 mandapoton na hinaholongan sude ruas do parhalado HKBP Distrik 21 Banten dengan perantara Padita Resort di Inganan Mundabe. Tona Sinode Distrik HKBP Distrik 21 Banten. Asini roha madihamu dohot dame nasiat debata amata do sian anakna Yesus Kristus do tod di porbadia amen. Tapuji ma debata marhite Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriani i natoktong mangaramoti do manupaki pakobasion ni huriana di Distrik 21 Banten di hari Kamis tanggal 10 November 2025 maringanan di kantor distrik nungan di patupa Sinode HKBP Distrik 21 Banten marojahat tu aturan peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupat ton dengkado merdala Sinodei di bagasan panuturion ni tuhata parbadia sinondangan ni hata ni debata na tersurat di 2 Musa onom ayat 4 nong ni totopon ni hatopan HKBP gabe orientasi pakobasion tahun 2026 dohot tema pengajaran iman di tengah keluarga. Subtema HKBP Distrik 21 Banten mentransformasi karakter warga jemaat dengan meningkatkan pendidikan iman di masing-masing keluarga. Dibuka do Sinodei marhite pertangyangan pamuhai manogu huhut pataruhos sude ruas ni Sinode Distrik lao patuluson ulauni di bagasat tangyang dohot parsitutuon lao mangihuton perdalan ni Sinodei sian nama mamonai sahatuna mengunjungi huhut manotopon akka haputuson na arga sihobasan ni sadok perhala dodok ruas di tahun 2026 naroon. Sinode distrikon ima sinode kerja lau mangarang-rangi jala manotopon akka program dohot anggaran distrik tahun 2026 ditongani sinodei di padar pareses HKBP Distrik 21 Banten do barita
pangulawan mamukasian pangojakon di hari Minggu 10 Januari 2025 marhitei tarida do parhisat ni pakobasion di distrikon do kerjasama lam tu denggana di sude parhobas ni resort nang huria marsada-sada na di ham-ham di bagasat tolu ulawan dohot pajoni huriai koinonia marturia diakonia swaksongoni di pabaena swaksongoni di parhepengon nong tuk targarar akka tanggung jawab ni distrikon tuaka keluarga sian ruas ni huria na sosidum dope di tiki nasalpu marsitu tu do ruas ni sinodei tomuhon program dot anggaran si hobasan di tahun 2026 songon implementasi ni program hatopan na berorientasi tu pengajaran iman di tengah keluarga songon inang haputuson ni rapot MPS now manotopon sistem keuangan HKBP sistem budgeting lau patuk kod dana sentralisasi HKBP satolo do ruas ni parsinode distrik mendukung penguatan pelaksanaan ni program sentralisasi HKBP anggiat makhehei pakobasion ni sude huria di sadok HKBP domu tu mutasi ni akka pangulago tiki di totopoma pengganti antar waktu ruas ni majelis pekerja sinode distrik IMA sada pendeta Sabar M Simanulang SPD pendeta HKBP Resort Tangerang Kota 2 pendeta Pamita Simarmata MTH pendeta HKBP Resort Pumnas Tangerang di Parukilon Sinode Distrik do Dalan Lau Madungdung mana mengoptimalisasi pelayanan tu huria hut efisiensi anggaran pakobasion di distrik do Bersada Banten marhitei di bagasan hamamatondo ditetapkan sada haputuson doho rekomendasi pajongjong tim kaji reposisi manang relokasi kantor distrik tu wilayah Tangerang di paujung do sinode distriki di bagasan partangyangan pangujungi lau paborhato sude ruas ni sinode mula tu inganan pakobasion huhut manang yakos sude ruas ni sadok HKBP distrik do Bersada Banten tatangi yakodo nang panggonggomi ni bangsota sian tirket pusat nang di wilayah Bantepe asa toktong di parohai de bata lau mabuan hamajuon had dumaon dohot hadameon ni bangsota rak mahita tu magihon haputusan ni sinode distrik anggiat boy tulus di bagasat dame do lasni roha marhite habisuhon na siang ginjangi di pargogoi jala di parsahalai ma parhalado ni huriana patu pahot pakobasion di bagasan hai baruon ni pangulu patuluson pajon ni huria doho visi ni HKBP gabe pasu-pasu tu sadok portibion sai di pargogoi jala di ramoti tu hatama uluan ni distrikon patu pahot pakobasion naumuli bae sangap di guarni debata sito lusadai amen tabe mardonga tangiang atas guarni ruas sinode distrik parese HKBP distrik do Bersada Banten ditandatangani pendeta Sumihar Sinaga MTH Demin congoni matikting ni huriata di bagasan mingguon debata ma nama masu hita
Tapuji ma Tuhata marhite kor ina Deborah diuduti kor amasion.
Tapa punguma peliata huhut mahita marede. Rogo
Damai ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Di mana mangaramoti hati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas madihita sa luhut na. Barita na uli di bagasan sada topik Tuhan mengasihi segala bangsa. Dihakolongi Jehovah dosa luhut bangsa. Ima di minggu 22 hodong Trinitatis. Marhite-hite panurirang maliyaki biddu sada. Mamuka maisian ayat sada sahat tu ayat onom sangonom madidok disi hujahama dihita. Paihuti utamu mamanginan. Omma hataluba-luba ni Jehovah tu Israel sian pamangan ni si maliyaki. Nungahu haholongi hamu ninna Jehovah. Alai didok kamu do marhite-hite aha hami dihaholongi ho da si Esau donian hahani si Jakob ninna Jehovah habe si Jakob do hubahen hasudungan di rohat alayang go si Esau nungahu hagigihon jala hubahen akadulukna gabe halongonan jala pertalian na nungahu pasahat tu atuasu akka na diparhorsihan tuksura dohonon ni Edom nungania tertabak kami alai marhobas mahami mangulahi paulihon akka turanggong songonot do hatani Jehovah Zebat nasida paulihon ahu muse mangaloha gabe guaron ni halak nasida luat ni hajahaton jala bangso panginonan ni rimas ni Jehovah saleleng-leleng na ikosangay daon ni matamu namay gabe do honom mu nama tibul do Jehovah sogot salpu siap parbalohan ni Israel ikon pasangapon ni anak amana jala anak somang tuan na molo ama au di dia do hasangapoku molo tuan au di dia do biar mida au songonot do hatani Jehovah Jehovah Zebat Tuhamu malim akka napalia guarhu apelam didok hamu do marhite-hite aha hupalia hami guarmi ido sahakna luba-luba tu halak Israel ay nung ngamalek sebe roha biar mida Jehovah maliake menyampaikan pesan Tuhan suatu nubuatan supaya mereka tetap berbalik kembali kepada Tuhan. Kita sering mendengar jojo do tabege debatado holongi God is love. Allah itu adalah kasih. Dan dia adalah kasih, bahkan dialah si pemberi kasih. Holong na pinasahat ni debata dakolat dihata alai doho do di pabahenan. Marhite-hite Yohanes 3 ayat 10 rakjo itamadok ay songon sada 2 tolu ay songonot do holong ni rohani di bata di portipi pola do anak na nasasadai di asa unang mago ganuk na porsea di iguana asa hanguluan nasa leleng-leleng ima konsep ni holong nasiat di bata jalanunga di tariatco ni huhut diulahon alayang go jolma daong holong holan jot di pamangan. Kalau ni doang dohatan tidak danak penangit tidak danak ihutanami siatar songonon. Una kola kata itu, una kola kata aporik peboy domat doko kolong moloholak kata si bagur peboy domat doko kolong moloholak kata. Tadang udah si bagur? Ame. Bo. Alayang go bojak na hutat da bohi jagal do aw may mulo so walang jagal tiap hari heran so pertibiot do pertibi banna ijabunami bojak do sude anak boru ina doli bojak bahasa bojak kami mo linda danakon bahasa bojak kami among ino bohi jagal ino no molo konsep ni holong ni rohani debata dangboy do honot tadang
ikut do. Alai hita jot do dak pasahat tok kolongi tu porsi nasitong. Saya tidak dati bangsa Israel do mado holong rohana tu debata alai dang mabir nasida bida debata. Dang gabe percabaran ni debata jabarna. Ayo kritik membangun don. Tua kamalim di tonga-tonga ni bangsa Israel pe dihagikihot debata do. Tu bangsa pe dihagikihot debata do anggo penampilan rohani alai anggo dibagas rohana. Bajuni rohani alai anggo pangalahona roh halus. Risi-risi hatani jolma lamot-lamot hatani ugep unak pola begunai. Tapa balik jadi ugep begu gitu. Penampilannya kamali pesongonido, penampilannya keruasi pesongonido. Tuhan mah dibonangin daudak congoni ate. Amin. Ya robbal ngalaminin nahalakan. Dak congoni disokan. Ubege burju-burju do kamu. Gitu. Saya tulus mak. Nak congot di hutan nami. Salsa di pitu ni gereja. Inna time di. Terlama tu habbi tu siamun alaniaha di habbirangan musuna. Dang ulaus. Tabu nak ingat demunai nang ina debore. Ate. Malayarong do ina debore hutan nami. Buru na 70 masolo na. Sarupa do tao. Kadang mukit do honok ko buru si hotang ate bang. Manguru ano pa dito eh. Alay naman dyan no buru na 70 on. Iko si kora-kora do latihan do hotaha. Buru judo niya malo marede. Malo pinangido 100 sila do 150. Alay pinaulak ma 75. Marutang may batu anak ng musya 75 na eh. Jira nga dong ilian. Marede do hitan non. Omak ni patuteng. Inna matuna burukon. Inna drihen naon. Ay mada. Ubege. Igora. Opong ni si matar rohita. Di pesta ni anak na ina. Kung marede do hita gareja. Papili may deta. Rodo ko. Buro na 70 tikina marede. Inna buti, alay dang ulo mana, jong. Saya may diyon. Basa ng doto marit na naking. Ay nga hudok siyan na jolo, dakwet de honing. Sugur ako. Inna. Pasa sugur kam. Dangyaw si maringan, hindi mana. Ay din niya lagi. Dung Jesus maringa diyaw. Dung Jesus maringa diyaw. Sugur ako merek si maringan. Inna. Happy waktu kamu dua lana. Ya iba na marhale do si maringan. Ibu tucot si maringan di mana? Jadi molo hupadar pe. Tohodo hita marede, tohodo hita pasol hoto dirita tu debata. Alai jot do holongi dang manginona. Basong ni burju driheni madok asa marede nasida. Alai alani si maringan ni gabe sudat. Nai patu tengon marede nak. Ang dotok congoni di tonga-tonga ni punguan. Adong di hutan nami, dang hutamo. Marga pardede dong. Ante. Dang mukit dong honok ko marga ni halak. Ilojongyan nono siya non. Holo nakimadok ka di patitain na ibong musema hanami. Di ban na papudak ko do pardede ban na barani man. Asal masuk tu punguan bubar punguan ni. Asal masuk tubuh punguan bubar punguan. Masuk tubuh punguan nama bubar punguan nama. Sudah salah. Ini mana do nasitong. Salah di dirihanin na. Apa suara anak marpilitat do. Sudah salah. Ang do na congoni. Ala yang di bonangin do naung do congoni. Margahay. Orang ano mate. Marbigo do na ingi. Udah ang musya dito. Sutuk pula marminggu akan congoni be. Bertobat majibano tu di bata.
Nangi. Dang di pasaha beha mulai ation na tu debata di bakasan ias ni roha eodo kritik ni si Maliaki tuaka malim. Tuaka parhalado tu padita. Ino nakin didok di ekonomi. Coba ditampilkan dulu deh kayak 6-nya. Bisa? Mana nih? Oh. Marka berarti dulu Tommy. Coba ayat 6-nya deh, ayat 6. Satai dah. Dah mulai. Hak kita obat Bibel. Rap joy tamat jaha ayat onomi rap kita kamanginang sada 2 todo. Ikon pasangapon ni anak amana. Jala anak somang tuan. Molo ama au di dia do hasangapoku. Molo tuan au di dia do biar mida au. Songonot do hatani Jehovah Zebaut Tuhamu malim akana palea guarhu. Habe lam didok kamu do. Marhite-hite aha hupalia hami guarmu. Taida mamuse molo tajaha ya pitu ya ualu. Ternyata dak songo konsep ni pamikirio lahu pasangapot debata ngolu ni akamalimi. Ngolu ni akaruas ni huriai. Tiki pasahat to pelea petunasira dada pelean na baru na pinasaran na alayak ka na martihas. Coba mamang ulo-ulobi hita di pesta ni todok tak tabi talayan harga 5,000 alayak ka nang buruk sih. Ngomong saya dorong lah imay benon na tuwa ginaw na. Namar pesta ko tilok kamu. Kadang dolo polo harga 5,000 nak peol tu sa peol tu son. Pelsani, peol sana sini. Kategori. Tudak dana ne baru tu be nang maboto jajan au sugari taleon hebeng 5,000 alai buruk. Uang kah ini? Opung hebeng don. Gak mau aku, malu aku bawa ini. Adong mau deba pilihan na pelongon. Masa udok pelongon na maribak. Congoni mapabahin ni bangsa Israel. Dang di parade dirina, alayon ko majalo pasu-pasui. Pitu pak na, pitu tangan na. Tiki mamuji do pasang apa kuari de batay mo. Then sings my song, my Savior God to thee. Alayon ko rohan adak congoni. So kalak jahuri, kalak batak. Kalak Kristen dah halak batak dong. Go halak Kristen ngamulai mubah, ngamulai bertransformasi. Anggo hatani halak batak maputak duga biri. Alaeng go hatana manggo pabainan na dugul-dugul lah dang olomoro. So natadok naking holong rohanen na tu na Brunei. Mate mamang Brunei 100,000 do tupak na. Yang ko tangis na heran na mana manang ulaw ni suli. Berjuro biak paraman na iba. Roy ba na siya Jakarta. Roy ba na de. Ama korung na beso korung di sa tabi. Boy manara lobu sa tabi tao. O maranom maniya studio na. Ape asal matang sa wate na baru mula mau cogot tarin. Kisah nyata doi. Mula hudok penaburu nyalakan namang buru nyalakan. Di keluarga ku masa doi. Alay udok deh, kimate moding do maku, kamu di mamaku, ngai kubur, ngamate ngai kubur, nak salah mu tanami ang 5 tahun mate ngai kubur, boto kamu dalanya mate sa bariba jadi ngai kubur, samiktel kamu, bapak enom nakubur na mate sa bariba. Buano tu rumah sakit doi. Tu RSPAD asa bros do brainwash ate. Ena jolo molo dup congoni dang boy lakau pak ni hala. Yula-ulai hala dinna do te. Sude na jolo sahit. Molo son na peol pabangan ngamulai paltak beguin na. Na begunise. Ay tu ani do kolong rohani de bata tu hitan wae. Tak saya dong pinapeol no yang pamangan ni halak. Mulu agak peol tori paringgan. Ang kuna jolo. Bolo sape.
Dang pinoto be. Neng manuk kon modo min madam minan. Ngandang be. Itu kasih Tuhan juga ditunjukkan kepada kita. Bagaimana kita memerankan kasih daripada Tuhan itu supaya tepat sasaran. Isina songonau pikirin rapura rupani maarah marhobas. 5 goni hau maki sarate dapat tu doina. Beh tobu mau ikalangi jol mana minutu ako. Tiba ma pesta kotilon. Tadok debu ini nata itu gereja. Tadok. Anggo hatan anaki 5 goni sarate. Alai lau pasato tibata tadok. Luar biasa dong kan. Masa pula marbarita imana na pinasupasu ni rebata ulaon na. Kenapa dia harus mengatakan kepada semua orang bahwa Tuhan mengasihi dia, memberkati nanulan di tangan do pikiran na, alai tiki pesta kotilon, olah catat do ibuan. Itu adalah penghinaan terhadap kasih setia Tuhan dan berkat Tuhan. Itu adalah bukti daripada kehampaan iman serta kasih kepada Tuhan. Itu adalah bukti daripada penyelewengan atas kehendak Tuhan dalam kehidupan kita. Sebenarnya tidak perlu lagi kita selewengkan setiap berkat Tuhan yang diberikan kepada kita asal mari bagasan yasni roha. Kita memanat dari rita kamangina. Sotung doga beta rurak kita musai di zaman do di pertikian naung majuon. Sotung doga beta rurak jala maila kaya na kota siala pertikian na saimu bau-bau. Maliaki mengingatkan itu supaya hidup mereka tetap bersinar di hadapan Tuhan. Supaya mereka tidak seperti Esau, tidak seperti Edom yang kena murka Tuhan, sama seperti Sodom dan Gomora, di mana murka Tuhan terjadi bagi mereka sampai dengan hari ini. Jerih lelah mereka sepertinya tidak bermanfaat, tidak menghasilkan. Oleh karena apa? Murka Tuhan. Seandainya juga mereka mau bertobat karena Tuhan sudah tersinggung. Ala nang magigi naking debata marnida, ari raya nasida, marnida pahian nasida, marnida persobaun nasida. Esau juga dibuang karena ketidakpercayaannya. Tetapi Yakub, Israel itu tetap dibangun, dibesarkan, dimuliakan, bahkan kita menjadi keturunannya sampai dengan saat ini. Bukan tentang Yerusalem zaman dahulu, tetapi Yerusalem dan juga Israel zaman sekarang. Jangan pernah kita didinabobokan oleh sesuatu yang membuat hati kita bisa berdamai dengan keadaan kita sekarang. Tapi ketika kita tidak bisa berdamai lagi dan menjalani hidup kita dengan normal, sepertinya kita kekurangan. Mari amang dan inang hamuak kadongan na hinaholongan itu kata Yesus Kristus. Kehidupan ini partikian na pinasahan ni debata tu hita ikut dohonot tado hari ni debata doon dang hari ni jolma. Jala sudedo hita dihaholong ni debata. Tuhan mengasihi setiap bangsa sama seperti nyanyian sekolah minggu itu. Yesus cinta semua bangsa di dunia. Putih, kuning, dan hitam, semua dicinta Tuhan. Tuhan cinta semua bangsa di dunia. Dia mau lebih rok pehoi nang unak pola lulu skincare. Tong dolong rohani merek dia bata merek ko. Mula songon na coklat cincak pehoi nang unak pola lulu skincare. Holong do rohani dia bata merek ko. Unang do bohina di skincare do rukung na do tangan na HP porsiaon na dak di skincare. Tiap minggu ro tu gereja. Dakya di balad di rohanai, dakya di payas rohanai, dakya di gurdahi satabi pikiran na do uto nai, holan na di diri nai. Tapi tiap hari roce ode, binereng mak, amak tahe si melati om saya. Awet cada dol markor si melati jamu kan, inatta inamat tayo, kau naskin keron nama.
Jala tabodo skincare no yang memang atiak lain botar bohi mulai sana turkung naon bohi martiro. Dia pitor botod deh. Oh. Apa na jolo badak pipa nomor 4 nomor 5 do. Mulosong badak na jolo batu bata digiling. Itu batu batai. Ya ayak mamuse. Daksa do basic ko lang tanggal sudi. Tanggal. Datu ngoken body na jolo. Nate. Mulok pe mamakai pipa cair terpegawan ni krima bapak nyon na jolo. Alai minyak dua teh. Minyak manisi, minyak sayuri do. Igulu masong ni. Hatok matok kotor rahon ado karyon. Kaus kakion. Masuk mau orbuk. Lokok ma do ijari-jari orbuki do ison. Asing birong ni tu anan ni kan. Ape orbuk do mat dongani daging nai. Noai ngot tabo do ita. Adik terlebih-lebih adik-adik rencana puasa bulung. Berbahagialah sekarang. Dulu kami makan es krim aja ada tata apa nih? Makan martabak sekali seminggu itu pe Arionan. Arionat tuh malang martabak, Kang Sonari dan Donat. Termargula saya dan lagi pahopunai. Nasulah kamu udah mangan nina. Pesan laupung hokben. Hokben. Angko na jolo hutanami si hokben jolma do. Ang itaw mo na markuar si hokben. Adong, hutanami peong do. Marga si torus di. Ang namar kuarsong nison. Ang koconari hokben, hoka bentuk. Jangan yang pedas ya opung. Dulu kami nggak pernah makan coklat, nggak pernah itu. Walaupun yang malak coklat juga, walaupun ahana itu, nama manis nai, biji nai binolok kok DP nama anak kok deh. Apalagi songkai persia terlalu mami tu batu tolu, holallah manak kok coklaton. Bang intip mak ibu aros yeteng do asisten, mak tahe. Hola nang lain mau cocok coklat. Mau cocok do dah. Yang ini jaladak coklat sinuayangi. Naibain natu kopi do akan nasi. Coklat biji dui. Ni tutu mai di jomor ni tutu. Dukoni amang lu jane so mardai HP narwani ba mak. Kadang mardai mulu holani. Nang do HP capuran na. Ji pacaku jagome ba. Cai cinang kana congoni no. Macam na jolo penderitaan namin na sopa bubuh kami do kamu. Mau lupa buah kami no ni. Lobi raca tatanisian so buku bibelo nanti. Hati kamangina. Lobi tiga ayat. Angga kainau ni ngotot do sudah. Hati-hati amu kamai. Ali sejarah do kainau curi. Ali sejarah do nak baik-baik kau sonari tu kamu. Waktu kita baru nikah pak, begini kau kan, begini kau, begini. Waktu kau gaji pertama, tahunya aku, kau kasihlah sebagian, begini kau. Waktu di pesta itu, pestanya Edak Silumondang itu, pura-pura berdirilah kau, karena kau lihatnya, Pak mantan pacarmu di situ dulu. Sudah, ibu otak kainau. Pengalamanku di. Sudah ingat tala kodok. Cangkah hodoh holan anakmu, dipukul huat tongkel leki. Lomong-lomong. Ingat dia sudah, hati-hati tahu kamu bercuma itu. Itu kanak kainang, ingat tamu dia sudah. Baru tidak kolong rom. Susah ya. Susah. Karena pikiran kita itu selalu mengendalikan kehidupan kita. Iman kita sering terpuruk. Jiwa kita tidak lagi menjiwai firman Tuhan. Tidak lagi menginginkan kemuliaan Tuhan hadir bersama-sama dengan kita. Padahal tadi God is love. Tuhan itu kasih. Tanpa syarat. Tanpa harus kita cari kemana. Dia selalu datang. Dan oleh karena kemahakasihannya lah kita bisa dan berani datang kepadanya. Nakpe balgado satta. Ubalgado holong ni rohani di Bapak manisa nusatta. Molo taida balga di bakas joro tahun balga sianon holong ni rohani di bata lahom makaul kita.
Padimu-dimu ngoluta mamasu-masu ita. Bolota ida portibior rupani songo di balgana sahat tu langit. Ubal gasiani pe holong ni rohani di bata. Ubain na barani di bata madok Johannes tolu saplonomi. Itu konsep ni holong ni rohani di bata. Alai muludung magigi di bata. Muludang di halo rohani di bata be. Uhum na be lehonon na. Tapi karena keberanian iman kita datang kepadanya oleh karena berdasarkan kasih setia Tuhan yang tak terhingga. Sekolah minggu PDF dohodei. KASIH KASIH kasih. Kipata dongani jo pakopumi marcik sekolah minggu. Ngalu jahu amang. Mari jaijak manonisi. Kuna jolo ita sekolah minggu calele kedita no ketiyo kodon tume laingot mal pahingo matok tong nidok ni de batam itu anggona ngekot conok lagi zaman dak woto haduan Natal nama ang do Natal dia mado ini so menari-nari don nonak kamu Feliz Navidad Zaman, alay so tungolo amo amang manari-nari. Dang nga na menari-nari, alay ngo manortor buhay ma. Pero kamu jo di YouTube ini. Ipakai musim ada streamer teh nang ano na. Dengkat do pamatak tau cong bawa ita bawa mate. Kamang, bawa do amang. Bawa kan. Alay arong do bawa si patahera ina. Ina pe si patahera mama. Ipinang boy cong ni. Tari bay makumisna tikimar pramen ate. Coba makumisna tari dah lipstick na. Kita bisa melalui beberapa tahapan-tahapan dalam kehidupan kita, tetapi kesempurnaan daripada setiap kata, kesempurnaan daripada setiap tingkah laku, kesempurnaan daripada setiap perbuatan kita haruslah di atas kasih Tuhan. Silakan paluas anak kami ahasita-sitana. Alai toktong dok. Mulu borhat to karijo, borhat to persikolahan haholongi gurumi, haholongi persikolami, haholongi ilmui. Asonang lari bana. Sian patron. Asonang gabe manipil rohana doh pikiranna sian parasino rohani debata. Kamu kadongan na hinakulungan itu hata Yesus Kristus sama seperti Yakub yang menjadi dasar tentang hubungannya kepada Tuhan dan kepada anak-anaknya, kepada seluruh orang-orang di sekitarnya adalah kasih. Nak pedong do silak kondisi Yakob. Dia memiliki iman yang kuat, namun dia sering menjadi orang yang penakut sama seperti kita. Kutiki mangit di honet di rohani song benahurang oleh holaro paru kilo ni tangis duit eta kenang tangis duit kamang mekel hita si sapataran tangis cita di siabunian so katanya edde adong kalaulah bantal dapat bercerita aku malu aku tertidur. Aku tak tidur walau terpejam mata ini. Sawatik doh buat dah. Itulah dunia. Apakah kita sanggup menjalaninya hanya dengan kekuatan kita sendiri? Stop amang. Kalau kau mengandalkan dirimu, walau pikiranmu doh gogong, kita akan terpental dari perjalanan kehidupan yang benar. Tapi ketika kita bersama-sama dengan Tuhan, pasti kita bisa akan mengatasi setiap tantangan. Karena kasih kepada Tuhan sama seperti yang dipakai yang menjadi dasar kehidupan bagi Yakub adalah kasih terhadap Tuhan. Dan melalui kasih itu, marhite-hite holong nirohai kop patudu honot tado tanggung jawab ta. Jaleko lubah honota do nak tuak kaya nak kota.
Karena kasihnya lah Tuhan mempertanggungjawabkan setiap apapun yang telah dia katakan. Jadi kalau jolman siak katana do boton manang tadau nibana. Tetapi Allah itu juga, karena dia adalah kasih, dia tidak pernah mengecewakan kita. Itu kan? So katanya kadongan. Apalagi napa sebulung, remaja napa sebulung. Saya ada pacaran di sini sekarang. Disakiti hati pacarnya, Tuhan kalau dia tidak dekat denganku, jauh-jauh dia, dekatkanlah dia ke sisiku. Tapi kalau dia bukan jodohku, dekatkanlah dia ke sisimu. Ngacik rohani Tuhan ya tong. Kalau dia benar-benar jodohku Tuhan, dekatkanlah dia ke sisiku. Tapi kalau dia tidak menjadi jodohku, dekatkanlah ke sisimu. Innalillahi wa innalillahi rajiun. Di waktu kamu udah bahasa Batak ni innalillahi wa innalillahi rajiun, bahasa Batakna inna silalahi mati si rajiun. Ledak silalahi perbonang indai. Silalahi perhutan nami do. Mari kita lihat. Ketika kita juga ditegur oleh Tuhan, ketika imam itu ditegur oleh Tuhan, itu juga teguran kepada kita. Mari kita menghormati Tuhan. Mari hormati ayahmu dan ibumu, hormati orang tuamu. Saya yakin dan percaya bagi kita anak-anak hamuakai anak penami. Ingat nyanyian itu, kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa. Orang tua tidak pernah menyekolahkanmu supaya kau bantu nanti dia. Saya yakin juga orang tua ketika dia masih punya uang, dia nggak akan minta sama anak-anaknya. Yakin dong. Hanya kita yang harus berpikir ketika orang tua kita itu sudah lemah, kuatkan dia. Ketika orang tua kita itu sudah mulai sakit-sakitan, obatilah dia. Kasih perhatian. Itu kan emang tanggung kita mangulu kan masa haru ilian anak kota hidup gajina satu ngatu kita dong ingat dong cucu cikola dah utu orang no utu anak-anakku mulu kali kok utu itilin kalau ya dong tuh baru main na di madok memang itu anakmu tapi suamiku. Kau yang melahirkannya, aku juga sudah kelahirkan pahopumu. Awang tuh tong nomor anu burcik mah parumai cicongan. Saya undang betu wak kaparumai na ulo madok katana sono itu si matuana. Alani hamu kapar boru ajari hamu boru mulai dengan. Ulang boru tajari dok dengan. Cerong tuh pe. Wah, rasima Tuhan ay. Sabo na pasugit. Aduh, terima kasih bu. Inong datang ya. Sehat na kau inong. Dangi perjolay dok. Pecah ibabani pitui. Kapan inong pulang? Sampai kapan di sini? Kenyataan ba yun? Nang betubu si songon ni. Isi dola ko mengajar ko ni. Kita tanggung jawab tadi kamangina. Itu yang terjadi. Hormati ayahmu. Karena kasih Allah itu adalah kasih yang universal seperti kita katakan tadi. Yesus cinta semua bangsa. Yesus cinta jemaat di Bonang Indah, men. Irogate besong nito. Ya ulongin di batado. Unak congok kami tiki mahasiswa. Isot dua bak babang zondong. Dang merga busa. Pasu pasuma huriam HKBP dak pola dohot GKPI nadutong. Imana jolet denami, lau mangururui dongan nasi GKPI. Kan najulo rak si parsamer dohami. Ada yang kabe badai. Tahu. Olan rehe-rehe sama bain jokes dotong jangan jokes. Mekel meiba. Apalagi lau mangan jolo mekel tabu do si pangano kan. Jolo male. Yo namang esek jo kan. Habis mah udah nih nak pe gulamo. Ya mulu hamil jolo itulah parahnya dulu kehidupan di asrama juga begitu.
Jadi bukan hanya kata-kataku saja, tanya nanti Amang Pendeta Parulian ada di sini. Abang Anda yang terkasih. Paribakku do abangon, rapat mangalak buru turut cami. Anggo na 70 do, opak magelekku, nakituk pula ko patadahon, isomay na mas tadahon. Eklesia, ex Saudi, ex Rara, ex Santi, maguardi yan ako. Dirogate do ako, tinggal. Wala na nga pala gereja eh. Ang do, di patu paribata bagas surya di si huyani. Rorohan mo no to si, mulo marsak kamu orang itu bunami dengan syarat buat godok-godok. Jelas do dai kodohono di orang itu jadi pat dita. Mangap pihamu daw nang masuk mo nang boras cido lang mo ati. Sangaja muro nang mabut sibuano kan kecuali dak sangaja ro beta inak tu jawin nakuma. Ya nakuma na dong disi. Yang nakpena natina kartakara borason. Alay sa matu boras. Ay borasop pikan don persoalan don na julu. Ay so tartao be siwion na mali. Ang besyatar muna julu kan adong pe boras atak karena sinali nama manugoti na do. Ang besyatar dak songoni adok pe boras atak karena sinea nama parborasin. Pak aku kamu mah isiak jolo parborasi baru itakku mah boras nih. Ay buah mah. Enang dia kami persiataron na jolo. Kuliah itu Medan, binereng kadong ani menerima anak kos kecuali anak siantar. Hancur dunia persilata tuan nami. Hancur. Habis oni go dong kena burju. Ola nalai nene binereng na do terminal Sukadami na jolo to. Edak kinata. Dipaksa do majaha buku dukoni tuor ini. Dari kamu jo pajak horas siatari dang maju jalannya. Wait ditawar, engkau panawar-nawar nyon, nasong buhur epeng nyon. Coba baik, berek kita halak padangi halak Cinai. Datang lagi ya besok ya bu, pindah do. Angko hita do, soro peta hotuson, wen nama jamai hon. Ini kejam. Bulak mai tamu itu berbuka. Karena kasih Allah itu secara universal tidak terbatas kepada bangsa Israel saja, mencakup kepada seluruh keturunan umat manusia di tengah-tengah dunia. Bahkan kepada orang jahat dan kepada orang baik, Tuhan menerbitkan matahari tepat pada waktunya. Tuak kana jahat jam siama, matani hari bicar daun. Tuna burju jam onom, dangadongi. Sama-sama jam 6 itu matani hari bicar. Bohita mangulak kau lauta, tuak kana jahat, walujom masadari daun. Sama-sama diberikan waktu 24 jam. Itulah kasih Tuhan secara universal itu. Oleh karena itu tunjukkanlah sikap kita Amang dan Ina. Patuduhem ma, songot dia dohong rehata tu debatak itu harus kita tunjukkan sebagaimana kita telah dipilihnya. Ainunga dipilih debatahia kita taga sojak dobe portibion, terutama Uria Gonangin daun. Makin pecah atau tuh belgane parkiran ni halakon. Tapi duk sa tahu dulu sih. Adi gado bangun mo namang niku tu markasi wabi ngong nakindo. Iya be bangun namang. Edak tanong mo niku. Pasum dolin. Hami pedang parkiran nami. Di Rogate, wala di pinggir dalan ido. Jala ido hudok buat pikiraku naftari di Sinode Distrik. Kita masih menderita di sini. Saya katakan kepada Inang Preses, tertibkan itu pesta-pesta pembangunan yang tidak jelas. Katakan melalui distrik hanya bisa 5 atau 3 yang berpesta pembangunan dan semua gereja mendonasikan 5 juta untuk pembangunan. Supaya jelas. Ada 40 gereja kita esok ngadong modal di panitia di si 200 juta. Mau buat apa juga dia sudah bisa. Dengan catatan, dak pola roh hamu siapa orang hindai tu pesta nami asal matupak munai roh. Bahasa udah soni Eropa hamu mangak kamu biayani dihani. Ala yang berhubungan silaturahmi kunjungan gerejawi silakan unang apalah dipestai. Enang irian tabok doin na panitia 250 juta. Biar hasil pesta potong masa tahanan 150 juta.
150 juta tuh dapat tuahai. Alai gua kunjungan gereja jo, mari kita eratkan. Punguan nama roh tuh ya nami. Ujamu kami pihamu pakai lapet. Moloro kami itu sobek kamu ode-ode. Kok dos do nak na dos do tuan na. Ang kuhen naik pesta do kita, manortori kita tu si. Dang tabok mga musi honatihan. Tapi kalau dana itu, yang kedua saya katakan, lembaga bantuan hukum perlu di distrik ini. Masih banyak gereja yang bermasalah. Izin gereja tidak ada. Kenapa kita tidak memiliki lembaga bantuan hukum? Hubo atau gudang do sarjana hukum. Ruas di HKBP di distrik ko. Jika BH ada putusan dia mang dota. Mudah-mudahan mah dong. Naik baru di distrik ko nan. Tak setuju kamu. Mula pesta pembangunan membangun gedung sekolah minggu. 40 hurian adong di distrik ko. Manupahi jelas. Alai disyukuri mah. Unang dipacua saya kon. Adik di bawah dua getiota taruh di gereja tahun. HP minus dohi talani bebes kawan. Kenapa tidak kita? Dola paten ni galatia ono may 10. Bicaca di hari rupe tabay taulah ko manadenggan. Tu saluhu talak tardumobi tudong atas saha porsia. Unangnya tu tetanggana. Mbak. Ya kan? Na berjuang kita mertetangga. Ala-ala yun. Alay dong at capunguan na. Tori bolang do. Dungat camarganay bolang. Ay mo. Utad daw siya na jolo. Matobu-tobu do salawar mo na jolo. Isot do pacako-cako dungboy humangan. Itu yang kita lakukan. Kenapa kita tidak mau melakukan perbuatan-perbuatan baik? Kita mulai dari diri sendiri. Ada nyanyiankannya kan? Apa sebelum? Ku mulai dari diri sendiri. Dimulai dari keluarga. Mari kita mulai dari diri kita sendiri. Dan tentang semuanya kasih Allah yang secara universal itu harus kita nyatakan. Dan tanggung jawab orang Kristen selain menerima kasih itu, kita juga harus menghormati kasih dari Tuhan. Kita hormati dia. Perbueni holong doa kaya nakotai, perbueni holong ni rohani debata doa kaulautai. Kita kasihi setiap apapun pemberian Tuhan dalam hidup kita. Maka saya yakin dan percaya gabe sisabur holong mahita sah rodi kasusudani bohalta. Imadah nabur jodoh inangi, nabur jodoh amangi dung mulai hutadda. Dan adong si surang pakkatayo ni dok perudan nih. Memang betul-betul parhuria, pargareja, parhatani debata, parholong doin. Ido nanay si takupota di ujung ninguluta. Unak congon nama sanuaeng nagoda ngadidok ko namatay hatana. Sude do dibotoi alay pangalahona tuksao tikpe taksitiruan. Nga mulai muncul songoni kanao to penueng dang boy hajaran. Aka pangalapa pengajaran penueng dang ulu bi mangajari do denggan. Hape saya taboto do. Isu di para-para hotang di parlebihan. Nabi sudoy na napunahatan. Nauto tupang gadisan. Alay lomodo rohata. Mauto nya dong atay judi. Kita tidak mau membangun itu. Di dalam kesempurnaan mana tanggung jawab kita ketika kita menerima kasih yang istimewa dari Tuhan itu. Terutama di dalam Kristus Yesus. Mempertanggungjawabkannya juga haruslah dibarengi dengan iman dan kekuatan daripada kasih. Sada Korintus 10 tolu ayat 10 tolu rap johita kamanginak sada 2 tolu. Alai tolu do nahot haporseaon pakirimon dohot haholongon alai haholongon do naubalbe. Kasihlah yang mengikat kita. Kita tidak pernah kenal sama sekali. Hati amang, satabi amang naung marmoter si manarut nade dak kia berstadak kita tiak kamang na di pojok. Tapi karena firman Tuhan kita sekarang saling mengenal. Itu dah boy kita sahuria. Boy do maret de inang ijabum, maret de dong amu ijabuna. Rap sada partikian alai adong de deni le de rohana, adong de rohani alang bohita di son. Sapartikian sarupa judul deta. Sapartikian sarupa
pangiduat tadi tangiang. Seperti kia sarupa hita mabigi hatani di bata. Sama-sama menyanyikan lagu yang sama, sama-sama berdoa dengan kalimat-kalimat yang sama. Hanya di dalam ibadah bisa kita praktekkan itu. Oleh karena itu jangan pernah enggan untuk datang dan menghadiri setiap ibadah dan percaya kepada Tuhan. Molo marsaringar depe hatani di bata di sido pasu-pasu ni di bata si jalota. Unak tatutup, unak tahicu bagasta gabe bagas pertangyangan. Ay molo marsaringar depe hatani di bata di bagastai songgop do harazao ni di bata di si. Unak congop fenomena nuaeng. Ngeri-ngeri sedak dua kapertangyangan on. Martangiang mamatay. Ale Tuhan diberi kodok 10 tulus tongah halak tuh kami rotu pertangyangan on. Dak danak tong dak danak. Hipe dak danak ni parjabui do. Nangin. Oppe. Tuminggu naneng ro. Tung jujui mahami rotu pertangyangan. Amat tanah martangiang ipe dang ro minggu naronay. Tak surbe dunia persilatan cong ni. Nang gua pala di hutonya calai, multung macope mana beminggu naronay na senay mato. Ngapo na mana martangiang, ina pe congoni do to ngatay na. Ang do na congoni, alay dak pungwani na iyon ni. Unang mada. Praktekkanlah praktek kehidupan. Apa yang kau doakan lakukan. Apa yang kau lakukan doakan. Itu praktek ni ora et labor. Mari amang dan inang. Asa tulu do nahot. Apor siyaw pakrimon holong ni roha, alaiha holong ido naubalga. Allah menekankan bahwa hidup kita berasal dari kasih Tuhan. Molo di holong ini batahita, tamamahita masya holongan sama hita. Amin martangin kita. Marolo polo marlas ni roha Maria iya dohami Tuhan di tonga-tonga ni sadok perdalanan ni ngulu nami. Ala hodo di batana husob bahami na hutadahami di bakasak kolongmu, dang matca di holong ni roham. Mangihoti hami dang macadi holong ni roham mabaor ko pasu-pasu mitu ngadup ngulu nami dang macadi holong ni roham di patu bigi ho kotok tong barita nauli gabi barita las ni roha mangaleho gogo tu hami akan nagale jalan na mangaleho tu hami ale Tuhan nang akapartikian naune laho makatidakon saluhu dengan basa do asin roham di namar kahuranga pe hami di pasikopodo hami marhiti-hiti hatam sadok tahe songon nanidok ni parpesal menido hatamido sulu-sulu ni patu jala hati uron di dalaku gohi marohan nami Tuhan di bagasan asido tolong ni roham asa hupakilalah kami sadok balgani pabahenamu di bagasa Kristus Yesus nama kaholongi hami songon holong ni roham tu si Jakob nama ngalehot tu ibana saluhut akaparbui ni pasu-pasu nasian banua gijang gabe sopar nasida maripola ngolu nasida jala harorowan ni Mesias gabe sorang tu portibion asiro ham Tuhan nang dihami kanu marsada-sada pe urasi daging dotot dinami ruas ni huriam hakai pe bonangin daun rajai toktong ngolu nami pasu-pasu hami ama ina na poso bulung remaja dak danak sekolah minggu akadak danak na baru sorang akka poso-poso ase buri-buri magodang akadak danak na pinasahat ni Tuhan di tonga-tonga ni keluarga. Habis tara kabisuhol leonomu to ka persikola. Songonin ang di bangku perkuliahan asa denggan na sida mangujungi persikolan. Jalalaho madiori dohot na tongon madiori parkarejua penuai. Pasaha matu na sida parkarejuan na umuli na siyako. Torop yanakon nami. Anak nami boru nami. Naungboy niya pamulihonon nami dohot pangulihonon nami. Aladang jupang jaladang dapok do pe sirokap ni daging do sirokap ni tod dinasida. Tuhan say homa napasauton. Homa napatudo sirokap ni daging do sirokap ni tod dini anak do boru ni ruas ni huriam nadong di bonangin daun. Asa toktong di bagasan ni lam tabba gogo nami mamuji brohot pasang hapon guarmu nabadieng. Pasino rakana hupahat kami pagabi akana hula kami. Lehonomu pangumua dia kapartiga-tiga. Lasnya roh kadohot hai pasod dia kapar daladalan songoni ali Tuhan od dihonon nami do tuho nangakaruas ni huriam ama dohot ina kanong mabalu songon single parents na sida di tonga-tonga ni keluarga ho mana marguguhon na sida riad dohot borngin manogot ng botari asa marbisok na sida mga lugahon ngulu na sida tarluwawi mangajari padimudimun manangiak kon na kayanak kon na pinalumehomu dohot akapaparan
Nauk pinasahatmu di tongah-tongah ningulu nasidabe. Asih roham Tuhan, pasada ruas ni huriam, pasada nak parhaladom, naniluhon ni amanami, nama padita, si torus di ngananon, masa sonak soharibu-ribuan nasida, jala di padimu dimu kuria Allahu marhasangapon ala ni guarmu, dada ala ni hariburon ni portibion, upuji upasangap kami mahuwali Tuhan, kudang do penanaik si patureo do si hobasan ni huria hakai pebonangin daun, tarlumobi ma, disude ruas ni huriam haka BP manang di dia pebaringanan, tuho pasahaton nami, laho mangaradi diri, laho majakon mamestahon, Advent sahat tu nanaing marnatal kami muse mengujungi tahun 2025. Ale Tuhan, saya mana mangarajai kami. Masih hol kami, kau buat di muse pajupang to katik kinaneng ro diinganan persauran, doho diinganan nauk tinotopomu pajupak kami rap doho takamanami nanamion mau liate maroha nami diho. Di bagasa Kristus Yesus Tuhan nami, upuji upasangap kami maho nahot rodi saleling-deleng na haholongon na siya gijangi matoktong. Maka holongi diri nami, keluarga nami, huria nami, dohot pamareta nami, dohot lingkungan di dia kami maringanan. Atong jalo matang yang nami, sesa dosa nami nagodangi, pasaut ma lomoni roham. Amen. Tajak ko mahatani debata los tapasahat ma peliata.
jungi maparminggotang tatangnya kumah piliata. Ale di bata manami na di banwa gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehol-lehon na denggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hukus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parhasya kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asa lamutad na hami gudang ni silehol-lehom mitu hami. Asa lam girgir hami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Asanan milehon mitoni roni pangataku Osano ogogo roni saluhut akaku Aliyama namin na di banwa gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaw mo. Say saut malomoni roham di bono tongaon. Songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sa dariok kang udua siapari. Sesama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami to ihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangawu. Ai hodona puna Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasaurhon madamena tutoddim. Amen. Maradopon hamu siano
Amin.